21 шо кхачаза волчу вахархочун маларш ца духкуьйту низам юкъадаккха дагахь ша хӀоттийначу проектах лаьцна дуьйцуш, Нохчийчоьнан цӀарах Пачхьалкхан Думин депутат волчу Саралиев Шамсая охьаягарйинера и тайпа низам лела пачхьалкхаш. Яра царалахь Скандинави а. Иштта пачхьалкх янне яц Саралин биографи ца евза аьлла, цуьнан йоза беламе даьккхира журналисташа. Прессехь оцу хьокъехь информаци яржийначарна жоп делла Саралиев Шамсаева. Масех вариант яра ас кечдеш долу низам оьшуш хилар гайта яздечу кехата. Цундела ларамза нисделла сан йозанехь оьшуш доцу и дош, харц нисъелла меттиг дӀанисйийр ю ас, аьлла Саралиевс. Киеверчу Шевченко цӀарах йолчу кӀоштан кхело лаьцна кхобучуьра дӀахецна 26 шо кхаьчна дагестанхо Керимов Шамхал. Иза маршонах хадор доьзна дара Оьрсийчоьно лаца кхайкхийна хиларца. Байначу баттахь хиллачу кхело 25 де далале дӀахьажавойтуш вара Керимов Оьрсийчу, амма хӀинца иза кӀелхьарваьлла оцу кхерамна. Кудо олучу каратэ, дзюдо юкъалоцучу латаран кепехь дуьненан чемпион ву Керимов. Палестинхоша бохабо Израилца бинчу бертан массо а сацам, аьлла Палестинан автономин хьалханчас Ӏаббас Махьмуда. Тхо Ӏийр дац гӀелонна кӀел, реза дац шога ницкъ тхаьшна тӀетийсийта, цхьана декъана аьлча, малхбалерчу Къудсехь. Израилан оккупантийн Ӏедало тӀе мел эцна сацамаш низамехь бац тхуна гергахь, дӀахьедина Ӏаббаса Палестинан куьйгалхойн кхеташонехь еарин дийнахь. Израило малхбалерчу Къудсехь иттаннашкахь палестинхойн цӀенош дохор Ӏаьткъина къоман лидерна, цо ша бахарехь. Израилхоша шаьш цӀенош дохор дуьйзура, уьш террорхой герга ца кхачийта хӀоттийначу дозанна тӀехуллехь дина хиларца. Палестинхоша шайн ю олу Къудс, Иерусалим, израилхойн коьрта шахьар ю, ша Цхьаьнатоьхначу Штатийн Израилера векалт цига де йоккху, элира лурчух Ӏай президент Трамп Доналда. Стохка бӀаьста официалехь Къудсе де яьккхира Штаташа шайн векалт. Оцу гӀалех дуьззина ша цхьамма дола дан бакъо яц Израилан, боху дуьнен тӀерачу дуккха а пачхьалкхаша. Маршо радион боцца хаамаш бара аша ладоьгӀнарш. Уьш а, кхидолу керланаш а доьшийла ду тхан сайта тӀехь, социал машанашкарчу агӀонаш тӀехь.